Hai Saka. Wow, Saka lihat traktor teman-teman, eskavator teman-teman. Wow, besar ya Saka. Wow, iya. Kan iya. Lihatnya dari situ. Iya.
Sini aja sana sini. Sini pakai sini. Daripada di sana jauh-jauh panas-panas ya deh. Iya. Oh itu ini ya apa namanya? Ngambil tanahnya aja diratain. Tapi itu tanah pribadi. Iya, makanya rame di grup RT. Iya, kan karena konbloknya pada pecah-pecah kan. Truknya kan pada berjejer tuh di depan yang kios-kios itu ya teh. Pada retak-retak kan. Rusak. Iya, konbloknya rusak. Berapa saja? Kan puluhan kan, kalau lagi ngumpul truknya bisa 20 di situ. Udah kayak terminal. Iya. Kalau itu nggak tahu buat apa. Kayaknya buat jalan ke sana sih. Saluran air tuh buat jalan juga ya. Jadi kalau saluran air nggak dihancurin semua. Ini kan rata jadinya. Jalan lagi bang nih. Lagi senggang teh view-nya. Masih lampu. Oh iya boleh juga ya. Iya lumpuh ya. Ada istirahat ya teh. Suruh istirahat. Sehari ada berapa list teh? 5 ada teh. Kalau sampai malam ada. Ada. Juga dibantuin sama bapak. Iya. Lumayan lah teh ya. Lumayan kayaknya. Satu list 20 ya teh. Hah? Satu list 20. Ya, 20. Iya. Wow. 35, 150 teh. apanya? Hah? Apanya? Iya duitnya. Oh, ini iya 150. Iya kan 5 100 ya. Gaji rajin sebulan 3 juta. Videonya mah 30. Hah? Videonya 30. Videonya 30 teh. Satunya 30. Ah. Ya, berapa list? 5 list ada. Sini aja sokan nih. Ayo sih. Itu singkong tuh sokan. Singkong. Digali teman-teman. Wow, tuh diambil. Pit, pit, pit. Tuh. Wow. Cepat ya teman-teman. Ih, pengerjaan cepat. Jangan.
Jangan, jangan. Jangan. Ini goyang saka.
juga panas banget. Saya cuma setengah jam doang. Jam? Nggak tahu. Ya, kapan dari kesinian? Wah.
tadi udah nemu ininya deh, ngomong baut aslinya tadi ada di gudang, ada ketemu nggak sengaja di depan juga, memang kan waktu copot itu kayak di depan. Terus tadi nggak sengaja ketemu di ban. Dari sini. Iya, bangun gerak. Iya, bangun jangan gerak. Kalau dibiarin mah jam 4 gitu ya. Lagi camuk ya? Kesini ya, camuk. Iya. Kakak mau kemana? Iya. Ini ya. Bye.
Ih, jangan. Itu udah itu ya ntar. Ada nyamuk lagi ntar. Ayo Saka. Aneh juga.